Kasih. Sana. Sana. Terima kasih. Tuh. Oke, nih, duitnya udah. Gimana duitnya dulu ya? Bentar ini gua sewa bego di sana. Sama mobil baru pegang dulu. Lu pegang ntar gue ke Bang ya. Gimana duitnya dulu ya? Ntar ini gue sewa bego di sana sama duit baru pegang dulu. Lu pegang, ntar gue yang kebayar. Terima